días a todos. Hoy vamos a hacer un vídeo de un cuadro de unas abejas con las flores en 3D. Espero les guste. Bueno, esto es lo que vamos a estar haciendo esta mañana. En madera de 18 milímetros, madera de pino. Bueno, espero les guste. Empezamos así. Bueno, ya cambié la fresa. Puse esto de 2 milímetros, cónica, con punta redondeada de 2 filos. Esa la hice con la de 6, el grueso. Bueno, acá Run, Move File, el archivo abejas. Ok, ahora el paso el 1, el del Buster, velocidad, voy a poner un poco más. Ok, World Speed es. Vamos a tarda un poquito. Ya va casi terminando, se va quedando ya. El trabajo terminado. Bueno, si les gustó el vídeo, denle like, suscríbanse y denle a la campanita para más videos. Muchas gracias.